Mama mutama Masiya, uno munsi asha ndabona kwera akazi, asha mbona agahava katagenda kweri. Kubera iki none? Asha nukuri aha no munsi twara amahera ya rasiyo, simenya aho tuza kuyakura kweri. Turahendahenda, nta ngorane, turahendahenda. Reka turi mw'isi. Asha turi mw'isi kweri, mugabo no munsi turabona yuko asha Ibirere byahindutse. Abagore baratumanika asha. Niko bimeze. Asha ari aha. Reka turahendana, nta ngorane. Reka tube turazikoresha ko tworonka n'uza kuduha makeyi. Ngira ngo bara Barareka none kuza, nubona yuko irya yose asa n'uwayimaze. Nka mwene iyi mpuzu ava mwayihebe kwe mwene iyi. Ntayaheba 2000 tuyibone. Yawe nyine turabazi. Sawa ma. Bebasha ya mpuzu yanje mwaheje kuyitekera. Asha asa n'uwayihejeje kweri, nanjye narayikoze uko kuntu. Reka reka reka. Wacha kuri- Asha, wacha wacha kuri- asha. Ibintu byayangaye mutamugana amasiga. Ati nawe. Asha nanjye narayikorise. Mbega bashanga ahantu kumewe ntiwahakoze. Aho hantu se ndahabonye ko ntiwari wahanyeretse mani. Urazi uzogaruka hanyuma. Urazi ko twari twavuganye 200 ndagukorora 100 wawe. Yabe make ndayabone. Sawa, ntacyo nzogaruka. Bakumeza Nta kibazo. Ati, we nta noma we asha. Duhendahenda. Uzoguma ugaruka nazi yuko uri umukiriya we wanje kweri. Komera komera. Sawa sawa kweri. Yabahoza nka batanu. Asha urabona yuko uwa mbere azanye 200. Ako turatomboye. Asha reka mbere nshira ngaha. Naza atinda Ayo niyo gwire. turarira. Asha we reka tugume dukora nta kibazo. Nta kundi. Uyu ni wa muhungu wawe. We niwo mbwira ko nta wundi. Reka papa mama hari ibintu arantumye. Yarantumye amafaranga ya rasiyo y'ijoro. Mama, nuko gata yumvise ega nda ega nona ko mu cyo cyaro nkandi. Naho turakuryasha we turakuyanga. None muteka kati ntuzi ko Akazi kibikira ubwo raba uzanira Wantumye wantumye nk'iyi mpuzu ndamara ku impuzu ibikira none tubizi ko hasi ko mukora. Nanjye ndaraba. Abwe mu bwarindire tuyarondeye. Turindire ibiki. Ega ndamuzi. Ntabyo kurindira ahubwo raba uzane n'500 ngaho turabe ko turonka na rasiyo y'ijoro. None umunsi turara gusa. Ndatomboza kazana ndaguhereza nta. Nako abibi twagiye gusaba umutete tw'ibigori twawukeye. Niwe yatumye. Nije yatumye mama. None weho kamuhungu we kuvuga ngo aguha amafaranga, nk'ubu nta mafaranga turaro ahava aguha ya. Tuje ubunyene. Amafaranga no basi mwebwe mukora akazi katariho amafaranga, ibyo ngo bya amafaranga erega hajya ubyara kugira abantu bakorere aho nyamara yatubyara kugira ntatukorera twe cumwe. Reka sindabanga. Numpe impa. Reka mwana we mu ntandaro. Ndabasubira kiriya. Burakira ya a. Aya mbaye ndaro. Mutama wabonye amafaranga tumaze kuronka ubunyene niyo ucifatanya uremeke. Aguma ngora ndamubwira ngo ntuzahiga. Aguma kugora. Ntiyumva. Sina mwaba mwaramenyeje abana b'iwanyu batumwa n'abagore b'iwanyu baza gutora amafaranga ngaho. Naje tuzagura umunyu wangahe? Tuzagura umunyu wangahe? Umunyu w'itanu n'indagara z'itanu. Nta ngorane mwe mwaba. Uzagenda igihe. Mwe murabo nta ngorane. Arakenda yazana. Wabonye nawe amafaranga yose yari ngaha umwana wawe ariremetse. Je ni nkuko muhira umugore naramuhaye imitasiyo yuko atazoza arasanga ku kazi ngo aje gutora amahera ya rasiyo antegerera muhira, mugabo baguma baza ngo papa mpa amafaranga, nk'ubu amafaranga araheze none nanje mapfa ntahana yawe. Reka niyaze reka abo niko baraza. Nibaza nkaguza iyi mpuzu ndaza guheza n'ukuri. Baguma baza batora. Reka bakire. Iki? Wereka gusa biragoye nta byanyu byo mbyara. Arabyara. Abonye reka gusa ndayikora ise. kora. Ni sawa kora nawe mukama wanje, nawe nibi kuja gukora iki? Sinje gusaba rasiyo. Uje gusaba rasiyo? Ye mwake. Kinaga ngo umushizi yaho ko yaba yaje muhira uje gusaba rasiyo. We ntuzi ko naguhaye amategeko utazoza kumusanga aho nkorera akazi ko gushora uje ko uko amarasiyo yiki nakubwiye ko turavuganira muhira naje wari uje kurondera iki ngaho? Eka ahubwo nasanze amavuta yabuze nashaka amahera y'amavuta. Ashaka amavuta amahera yiki? Y'amavuta amamesa. Nibaza mwikazi nibaza mwikazi ngurari ikazi niri hantu. Kubera iki? Mama, Mwirirwa mwicaye ngaha. Umviza nakubwire sheri wawe, jewe nakubujije yuko uzoza urahasanga aho ndiko ndakorera wenda guha amafaranga yo kuja gusuma, we nakubwiye yuko uzoza urandindira naje kugira ngo nzoze nakuzana amafaranga ya rasiyo, none nk'ubu uje gukora iki ngaha? None utashe utevye bica bisigura ko twica twirirwa ubusa. Ntashe neze wari waje bwari bwatahe. Mayo mahera nigire. Ni amafaranga. Ngomba ngomba ngaha. Gira turavugana muhira. Mayo mahera nje gusuma nje gukaranga hanyuma dufungure. Agomba Nawe urayankuramo, ndakubwiye kuza kuyatora muhira ndakuzaniye we maze ugende. Uza kurya ibidakaranze. Ibidakaranze nza ndayaza. Nako ntiyabironka. Hanyuma tuje kubisoma. Urazi ko nakuje murakuga nakubuje kurusanga aho nkorera. Wewe naze nawe nakubwiye wewe ubabwe wewe wanze yaje vangwe iki n'iki ubona gute nawe? Ivyo bikene bikibaho niko ajya na make. Urabona kushikiwe. Reka shikirwe. Reka rero tuhendahenda buke buke. Reka turahendahenda. Abo mbwarinde uraza kumuha. Arindire ntanze itegeko nawe usigaye utanga irindi. Ariko nawe nta n'impugiye, ariko tujya kurya ibintu bidakaranze uri ku kazi wicaye ngaha. None sinakubwiye Ni ngo ukuvuga ko atari ijana uraza. Genda nugenda. Sawa, je reka ngende ndindira, ariko ugateba mu minota 2 je nzoba ngarutse. Natinda. Ne muko nteba. Je nzoba ngarutse ubu nyene. Muko nteba nzoba ndiko natebeshwa niki? We genda, hanyuma mu mwanya Bituma mbona kare. Reka nakwibagira. Sawa. Abagore bu turagowe, ni hatari wabonye. Wama ngo uri ukabya nakazi kari hano kuri. Narambona umugore yitonze. None ivyo uri kubika none. Wama ngo ndakazi korari ni kari hano kukimara. Ngo bazi wa mbere yaje kwamaze rengano abuzanya. Imana yamagusa mwa mushona akaza kuwutora nzoca. Ngo buriye. Yo! Nacyo nahita nuko. Urabizi? Kubwira. Nyine gusa iyi. Mirongo isemere. Ahubwo wabonye se gishasha, wabonye se gishasha. Naam. Nata amafaranga turaro turaca gukoresha kanya.